Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa ammal jahlu fa huwa annal insana qad ya'ulu ala syababihi. Fayastab'idu qurbal mauti ma'as syababi. Wa laisa yatafakkarul miskinu anna masyayikha baladihi law uddu lakanu aqalla min asyaratin min rijalil balad. Wa innama qallu li annal mauta fi syababi aksaru. Fa ila ay yamuta syaikhun yamutu alfu sabiyin wa syabin. Di dalam yang keempat kan? Dan adapun bermula kebodohan, fahuwa annal insana, maka bermula dengan kebodohan itu bahwa sungguh manusia itu terkadang-kadang ya'ulu, peduli ianya manusia di atas mudanya. Fayastab'idu qurbal mauti ma'as syababi, maka menuntut jauh ianya insan akan dekat kematian beserta muda. Jadi likot, panyang angan-angan na dua boh sebab. Sebab yang pertama adalah kebodohan. Sebab yang kedua adalah cinta dunia. Tentang cinta dunia menjadi sebab tulul amal nyang ka lheueh tabaca likot. Inoe alasan yang kedua yaitu kebodohan. Até kheun kebodohan dalam bahasa agama, nyan kon ureuëng han jeuet meubaca, kon ureuëng han jeuet tumuléh, ya, kon ureuëng han jeuet geutamah peuet, tamah peuet. Ya. Nyan, kon nyan nyang maksud jahal atau bodoh. Ada ureuëng tanyong. Hai na ureuëng nyang tanyong. Tanda ureuëng bangai, ka lheueh tabaca likot, salah satu tanda ureuëng bangai adalah marah-marah. Marah-marah tanda kebodohan. Na ureuëng nyang bangai tanyong. Bu geuteupeue pajoh, geuseumayang na, keu peurumoh geuteupeue bi nafakah, tapi gobnyan marah-marah. Kiban alasan gobnyan bangai, pendapat tupo nyan teuh. Na ayat nyang geupeugah ureuëng lagée nyan bangai, na hadih, pendapat tupo nyan teuh. Mampu tajaweueb nyan, bak teupeu nyang tanyong nyan Wahabi. Tabaca nyang tulisan ulama, awaknyan bèk hana ianggap. Ya. Dan peugah nyoe, ulama mengatakan begini, awaknyan hana ianggap. Dan itu pendapat tupo. Ya, nyan hana peue tajaweueb nyan. Beunih benih-benih teroris Wahabi. Jadi geutanyoe muphom nyoe takheun jahlun dalam bahasa agama bukan berarti orang itu buta huruf. Bukan kebodohan yang dimaksudkan oleh orang banyak. Boleh jadi dia itu orang yang cerdas, orang yang pintar, tetapi agama menganggap itu orang bodoh. Inoe kebodohan nyan jeuet keu sabab panyang angan-angan. Panyang angan-angan, ya, taulang lagèe treuk, ya, yaitu mengharap, ya, hidup di masa yang kedua, di saat yang kedua tanpa taklik, tanpa mengkaitkan dengan insya Allah, nyan dengan tulul amal, panyang angan-angan. Sebab yang kedua adalah kebodohan. Pakon kebodohan nyan menjadikan ureueng panyang angan-angan? Karena kebanyakan manusia peduli jih, keureuléng jih kepada masa muda jih. Watèe kalon droe muda, dianggaplah kematian nyan jauh beserta orang muda. Ureueng nyang muda nyan mantong jiôh ngon maté. Nyan bak anggap ureueng muda jiôh ngon maté, nyan ureueng nyan bangai. Walau dia pakar ekonomi, pakar politik, pakar ini, pakar dunia akhirat. Itu kedina. Tetapi di saat menganggap jauh kematian beserta muda, nyan bangai. وليس يتفكر المسكين أن مشايخ بلده لو عدوا لكانوا أقل من عشرة من رجال البلد. Dan tidak berpikir oleh miskin. Nyan laisa taboh tidak aju. Ya. Dan tidak berpikir oleh miskin. Nyan makna miskin nyan kon ureueng hana péng. Ya. Ya. Bèk jaweueb tu, ureueng kaya pih hana teumiké meunan. Inan lam kitab ureueng gasien hana teumiké meunan, ureueng kaya hana teumiké. Sulet kitab, ka bangai lom. Nah, kan? Ya, makna miskin inoe adalah miskin, ya, miskin ilmu. Dan tidak berpikir oleh orang miskin akan bahwa sungguh orang-orang tua negerinya si miskin itu, jikalau dihitungkan akan mereka itu orang-orang tua, niscaya sungguh adalah mereka itu lebih sedikit, lebih sedikit. Kiban taboh makna nyang sandun ni? أقل من عشرة. Leubeh dit daripada 10 daripada rijalil balad, ya, tokoh-tokoh negeri. Hana geupike lé ureueng nyang geuanggap maté jiôh daripada ureueng muda. Hana pernah geupike lé nyan bahwa ureueng tuha nyang na di gampông jih nyan meunyoe tabileueng leubeh dit daripada 10 droe tokoh-tokoh nyang na lam gampông nyan. Arti jih ureueng tuha-tuha gampông nyan leubeh dit ketimbang daripada ureueng muda, bahkan hana trok 10. Mang pakon dit ureueng-ureueng tuha lam gampông nyan? Wa innama qallu, dan hanya saja sedikitlah mereka itu. Karena bahwa sungguh kematian di dalam masa muda, aksara, aksaru itu lebih banyak. Dit ureuëng tuha lam gampông, karena le maté watée masa muda. Le maté ureuëng watée masa muda. Maka dit ureuëng tuha lam gampông, pakon dit hai reumpok tuha. Lagée u nyang hana reumpok riek kan? Ya, pakon na u nyang hana reumpok riek? Ya, cumbak nyan. Karena le heuet, le duroh watée masa muda jih, maka hana reumpok tuha. Ya, pakon dit ureuëng tuha lam gampông? Karena le maté watée masa muda. Ya. Seandai jih hana maté-maté ureuëng, reumpok tuha lom. Meunyoe uroe nyoe maté tajak lam gampông, cit hana lom. Nyoe ka leubeh dit daripada lom. Kabeh muda-muda mandum ureuëng. Ya, nyang membuktikan jai that maté watée masa muda. Meunyoe nyang peureté piep rukok ôn that, hana lé lam gampông. Nyang na ureuëng piep rukok ôn nyan ka ureuëng beutôi-beutôi awai nyan that. Ya, ureuëng awai. Tapi nyoe hana lé. Mandum takalon ureuëng tuha nyan ka keunong samsu. Berarti ka ureuëng tuha lé tu. Ha, ureuëng lawét-lawét nyoe. Ha. Fa ila ayyamuta syaikhun yamutu alfi sabin wa syabin. Maka hingga bahwa matilah seorang syekh, seorang orang tua, niscaya matilah 1000 kanak-kanak dan pemuda. 1 banding 1000. Sidroe maté ureuëng tuha, nyan na maté aneuëk miet ngon aneuëk muda ka meusiribée. 1000 droe maté ureuëng muda, ureuëng tuha sidroe. Nyan ban dit ureuëng. Nyan syaikhun makna ureuëng nyang berumur 40 ke atas, ureuëng tuha. Meunyoe syekh makna ureuëng nyang punya kelebihan, nyan kadang-kadang saboh gampông hana meusidroe. Meunyoe syekh makna ureuëng punya kelebihan, nyan kadang per gampông hana sidroe. Nyan teuka, ya, kebiasaan. Istiqra, ya, walaupun hana pasti. Até takalon, ya. Nyan teuntée meunoe, sidroe ureuëng tuha maté, maté ureuëng muda siribée, kon lam saboh gampông. Ya, nyan lam saboh gampông nyan cit hana mungken. Ladôm na gampông jumlah ureuëng 43. Jumlah jiwa, 43. Ya. Jadi banding jih. Lagée banding ureuëng lahé. Ureuëng lahé nyan kan tiep detik na, tabang ureuëng maté na di tiep detik. Hana bak gata, hana bak gob, hana bak gob, hana bak gob laén dah. Nyang hana maté-maté ureuëng, ka nyoe hana pat duek lé. Enteuk hana maté-maté ureuëng, hana peue kheun dit ureuëng maté. Nyan ka hana lé nanggroe. Keujeuet watée Allah Subhanahu Wa Taala neupeuleumah zuriat Adam bak para malaikat, hireuen nyan malaikat. Ya Allah, ya Tuhanku, ubé nan bumoe dub nan le zuriat Adam. Pat iduek awak nyoe teuma. Jadi awak pike ka hana pat duek nyan hana salah that até. Kan? Ya, nyoe ureuëng ramé aju-aju, gampông hana meutamah, blang hana meutamah, nyang na ureuëng. Ya, nyoe meunyo tamah aneuk lagée na droe, putra ipajoh awak nyoe teuma. Hana salah that di awak tanyong na. Malaikat nan tanyong. Barangkali tanyong lé malaikat untuk na jawaban keu geutanyoe. Nah, ni awak nyoe karena kurang percaya. Neujaweueb lé Allah Taala, "Hai malaikat, lôn nyang peugét, lôn nyang tu'oh." Ya, nyan hana peue tapeusah droe di gata, ka lôn tu'oh ilôn. Termasuk salah satu cara jih, lahé meutoh maté siribée. Sigoe maté meuribée, lahé meureutoh, keunan kosong 500 boh lampôh treuk. Ya, pusat. Ya. Jadi, ya, maté na tiep detik ban sigom donya. Lahé juga demikian. Wa qad yastab'idul mauta li sihhatihi, dan terkadang-kadang menganggap jauh ianya insan akan kematian, li sihhatihi, karena sehatnya. Wa yastab'iduhu fuja'atan, dan menganggap jauhnya insan akannya kematian, fuja'atan, hal keadaan tiba-tiba. Wa la yadri anna dzalika ghairu ba'idin, padahal tidak mengetahui ia insan akan bahwa sungguh demikian itu tidak jauh. Na lom ureueng salah geupike, ya. Karena geuanggap droe geuh, karena droe lam keadaan sehat, geuanggap nyan han maté. Ya, hana mungkin datang maté secara tiba-tiba, lam keadaan sehat langsung maté ureueng. Ya, ureueng maté nyan sakét ilée dudoe baru maté, geuanggap meunan. Nyan karena jahil. Dan tidak mengerti ianya insan akan bahwa sungguh demikian kematian itu tidak jauh. Ureueng sehat maté biasa. Ureueng sehat maté tiba-tiba biasa. Wa in kana dzalika ba'idan fal maradu fuja'atan ghairu ba'idin. Dan jika adalah demikian mati tiba-tiba, itu yang jauh, maka bermula sakit hal keadaan tiba-tiba, itu tidak jauh. Tateukeudi meuseu beutôi keu ureueng nyan anggap maté tiba-tiba nyan jauh terjadi bagi ureueng nyang sehat. Sakét tiba-tiba nyan kan hana jauh. Ureueng nyang sehat nyan sakét nyan tiba-tiba peue kon? Tiba-tiba kan? Paih na, ibu adék gob nyoe, droe belum-belum dia ka sakét nyoe. Ureueng hamil jeuet tapeugah meunan. Kan? Ya. Nyoe droe, buleuen-buleuen ukeue nyan paru-paru droe ka mulai. Ya. Lheueh paru-paru nyan paru-paru lom. Ya, dudoe ka jantong. Lheueh nyan cuci darah, lheueh nyan ka tom meuninggai. Dudoe-dudoe meuninggai. Hana, hana. Geudong ka that-that geupak reubah. Ya. Tateukeudi kematian tidak datang secara tiba-tiba, sakit secara tiba-tiba itu biasa. Ya. Até ka sakét, ka tom maté cit. Ya. Walaupun na cit ureueng nyang sakét dudoe hana jadi meuninggai. Ureueng sakét ka meuthon-thon, nyang meuninggai sehat. Na cit. Jadi, watée geutanyoe dalam keuadaan muda, nyan bék taanggab jiôh ngon maté. Meunyoe taanggab jiôh ngon maté, nyan beutanda seubuah keujahilan. Watée geutanyoe dalam keuadaan sehat, bék tapike jiôh deungon maté. Meunyoe taanggab keumatian jauh daripada orang yang sehat, itu adalah keujahilan. Wa kullu maradin fa innama yaqa'u fuja'atan. Dan bermula tiap-tiap sakit itu, maka hanya saja terjadi ia sakit hal keadaan tiba-tiba. Ubena sakét mandum tiba-tiba. Kiban tasawur sakét nyan bukan tiba-tiba. Hah? Wa idza marada lam yakunil mautu ba'idan, dan apabila sakit ia insan, niscaya tidak adalah kematian itu yang jauh. Meunyoe ka sakét, nyan ka tom maté. Ya. Meunyoe ka sakét, ka tom maté. Kiban cara taanggab Kematian nyan jauh daripada orang yang sehat. Karena sakit itu boleh jadi tiba-tiba, begitu sakit, nyan ka mendekati kepada kematian. Lagèe ureueng hana sakét geuh. Ya, tanda tong maté. Rab empok geuh. Peuplueng moto seureutôh rab bukoh nyan cengit irék. Teugleng moto bak ujong aneuk aki geuh nyan. Itanyong lé supir moto, "Nan teumayang, Bang?" "Hana, ka jeuet teumayang." Ha, ka toe kan? Nyang berarti kan ka toe maté. Ha. Nah, dia meunan. Walau tafakkara hadzal ghafilu, dan jikalau berpikir oleh ini orang yang lalai, nyang ka geubalek bahasa lom. Bunoe geukheun miskin, muphom insan, dudoe miskin. Nyoe dudoe geukheun hadzal ghafil. Dan jikalau berpikir oleh ini orang yang lalai. Geukheun lalai nyan hana teuingat keu akhirat. Wa alima annal mauta laisa lahu waqtun makhsusun la adama istisy'aruhu washtaghala bil isti'dadi lahu. Dan jikalau berpikir oleh ini orang yang lalai dan mengetahui ia akan bahwa sungguh kematian itu tidak adalah bagi kematian itu waktu yang dikhususkan, niscaya sungguh besarlah pengetahuannya orang yang lalai dan berbimbang ia dengan persiapan baginya kematian. Nah. Seandai jih meuseue ureueng geuseumiké dan geuyakin bahwa maté nyan hana waktu nyang tertentu. Di saat hana waktu nyang tertentu, boleh di dalam waktu kapan saja. Nyan meunyoe lagèe nyan lôn geuseumiké, sungguh rayeuk, ya, istisy'ar geuh nyan. Tuntut peungatahuan geuh nyan, ya, tahu geuh nyan terhadap kematian nyan rayeuk. Dan akan geubeurbimbang, geupeusibok droe geuh deungon peusiapan bagi kematian. Isti'dad, ya, peugöt persiapan bagi kematian. Walakinil jahlu bihadzihil umuri wa hubbud dunya talabahu ila tulil amal wa ilal ghaflati min taqdiril mautil qaribi. Dan akan tetapi bermula kebodohan dengan ini segala urusan, wa hubbud dunya, dan cinta terhadap dunia, itu menuntut oleh keduanya, kebodohan dan cinta dunia, akan dianya insan kepada tulul amal dan kepada kelalaian daripada mentakdirkan mati yang dekat ianya mati. Gara-gara jahé, gara-gara cinta terhadap dunia, nyan dituntut oleh dua perkara nyan, seseorang itu untuk panjang angan-angan dan dituntut kepada ghaflah, lalai daripada mentakdirkan kematian yang dekat. Hana rôh geuteukeudiek droe geuh tong maté. Ya, tapi-tapi ganggap maté untuk lheueh 90. Ya, lheueh 80 watèe lah maté geutanyoe. Hana pernah geuteukeudiek droe geuh keu tong maté. Uroe Jumat beureuha di Jawa na sidroe ustazah teungoh pimpin Yasin. Sehat ke that? Teungoh pimpin Yasin. Lagèe apa nyan tiba-tiba nyang na meuri meujih su bacut watèe trok beukheun bak ayat, "Wa ilahukum ilahu wahid." Nyan na meuri meukat-kat bacut rubah laju. Tok saboh ayat nyang su meukat-kat bacut. Tapi trok baca rubah laju. Ka meuninggai. Lagak that meuninggai. Tapi, kan sehat that kan? Ha. Geujak dari rumoh sehat geuh. Sebelum, ya, semenit, ya, sebelum ajal tiba, masih dalam keadaan sehat dan segar bugar. Ya. Lam minét nyan datang kematian. Jadi, geutanyoe harus tatakdir mampu keu maté nyan tau. Walaupun geutanyoe mantong céh. Bèk tapike nyang keu meurumpok meukawen ilèe. Ha, pokok jih nyan, meukawen nyan taharap cit, tapi ngon meuninggai nyan, ha, beutôi cit pikeran geuh. Ha, jih peue, meunyoe lôn maté lam thôn nyoe, meunyoe lôn maté thôn keue, meunyoe lôn maté uroe nyoe kiban. Ya, siap lôn menghadapi Allah atau han siap? Payah tanyong nyang pat droe teuh. Hana maté di uroe nyoe, ka udép lom teuk malam. Baru tapike kata malam nyoe. Malam nyoe kemungkinan geutanyoe maté. Ternyata singoh mantong udép. Pike lom keu singoh. Bèk malam nyoe tapike nyang keu siribèe malam keue. Nah. Ha? Hana. Oke. Boleh jadi ureueng alim. Ureueng alim. Boleh jadi. Nyan hareuta ada cinta. Meunyoe geupeuseutôt, gobnyan cinta kepada dunia. Keu akhirat, boleh jadi teuingat, na geupeue persiapan. Dunia geutuntut, akhirat geumita lagèe lam lagu. Dunia geutuntut, akhirat geumita. Wa macam geutuntut bak lagu. Ha? Ureueng keu akhirat teuingat, keu Allah Taala teuingat, keu dunia cinta. Termasuk cinta dunia, cinta kemuliaan, cinta kepada pujian. Nah, roh-rohnya dalam cinta keu dunia. Hana meucéh cinta dunia nyan, cinta harta dan fasilitas dunia tu. Peutrok keinginan nyan cinta kepada dunia. Lalée ngon keinginan-keinginan. Wa idza arafta anna sababa tulil amalil jahlu wa hubbud dunya fa ilajuhu daf'u sababi. Dan apabila telah engkau kenal akan bahwa sungguh sebab tulul amal, panjang angan-angan, itu kejahilan dan cinta dunia, maka bermula pengobatannya tulul amal itu menolak sebabnya tulul amal. Nyan nyang ka beuet-beuet kitab hana baréh, nyang muphom baréh nyang tabaca. Ha? Hana si nak miet tentang takri. Nyang geutanyoe nyang ka beuet-beuet bajuri, ya, ata nyang tabaca nyoe muphom, beujeuet taeu lam uroe teuh. Bahan keureutoe, kan payah taturi dua tagok nyang ka jeuet tabaca nyan. Ha? Karena inoe wajib tacok. Jadi, tulul amal, panjang angan-angan, sebabnya adalah dua. Pertama, kejahilan. Yang kedua, cinta dunia. Kapan-kapan ada sebab, ada musabab. Untuk menghilangkan musabab, hilangkan sebab dulu. Musabab jih panyang angan-angan, sebab jih kebodohan terhadap kematian, bodoh ilmu. Oleh nyan cinta terhadap dunia. Berarti untuk taubat tulul amal, hilangkan cinta dunia dan hilangkan kejahilan. Watée ureuëng ka geupeutoe maté ngon droe geuh, ha, nyan han lé panyang angan-angan. Wa ammal jahlu fayadfa'u bil fikri as-safi minal qalbil hadiri wa bi sima'il hikmatil balighati minal qulubit tahirati. Dan adapun bermula kejahilan itu, maka niscaya menolak ianya seseorang, atau fayudfa'u pih jeuet, ya, tam majhul. Itu maka ditolakkan akan dianya kejahilan, dengan peue ditolak? Dengan berpikir yang bersih, ianya berpikir min qalbil hadir, daripada hati yang hadir kepada Allah Ta'ala. Wa bi sima'il hikmatil balighah, dan dengan mendengar hikmah yang kuat, ianya hikmah minal qulubit tahirati, pat tadeungoe nyan daripada hati-hati yang suci. Untuk tertolaknya kejahilan, untuk menghilangkan kejahilan, yaitu dengan cara berpikir. Ya, berpikir yang bersih, hana meujampu deungon peue laén. Peue nyang tapike, tapike maté. Ya. Daripada até yang hadir. Até yang hadir kepada Allah, bukan daripada hati yang lalai daripada Allah. Dan dengan mendengarkan hikmah, hikmah yang kuat, hikmah-hikmah yang mantap daripada hati-hati yang suci. Jadi hikmah nyang geudeungoe nyan beda. Beda auka lam jiwa geutanyoe antara até nyang suci dengan até nyang tidak suci. Hikmah dari até nyang suci nyan berbeda perasaan jiwa geutanyoe dengan hikmah nyang tadeungoe daripada até nyang tidak suci. Beda nyan. Ureuëng troe seumeugah ngon ureuëng deuk nyan beda bak ureuëng deungoe. Mau'idah dari ureuëng nyang troe pruet berbeda kemantapannya dengan mau'idah yang disampaikan oleh orang yang lapar. Apalagi mau'idah dan hikmah itu disampaikan oleh hati yang suci. Jadi nyang geuyue deungoe nyoe peue? Geuyue deungoe hikmah, hikmah nyang balighah daripada até-até nyang suci. Gak ureuëng deuk. Ha? Mantap mau'idah dari ureuëng deuk nyan leubeh hebat ketimbang daripada kemantapan mau'idah daripada ureuëng troe. Mau'idah dari ureuëng até nyang bersih nyan leubeh meungena ketimbang daripada mau'idah daripada até nyang tidak suci. Kena? Baik peugah lé haba beutôi, lé ureuëng hantom peugah haba beutôi. Peue jeuet nyan beutôi, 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 nyang pak beutôi, nyang beutôi keu peugah. Kan tapeurom nyan. Até geupeugah haba nyan lé ureuëng laén ka hana tajaweueb meunan. Bak beda ureuëng peugah. Haba nyan sama. Tapi teudeungoe bak ureuëng nyan tapeurom. Beutôi, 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 beutôi. Ha, cah nyoe. Ha. Até peugah lé ureuëng nyang laén, nyang berhak peugah haba nyan, ha, takheun meunan. Nyan inan bertanda peue? Auka dalam jiwanya berbeda. Nyoe kon keu ureuëng sampaikan, ya. Nyoe ureuëng sampaikan brigade ke, ka han geureumpok sampaikan. Ureuëng deungoe. Nasihat disampaikan oleh orang yang lapar. Nyoe lapar nyang maksud peue? Kon hawa kubu tapi hana nampak bu lom. Nah, kan? Ureuëng nyang sering lapar. Ureuëng nyang theun deuk. Ya, keu ureuëng deuk. Ya. Ya. Ureuëng geutheun deuk. Nyang geutheun deuk nyan ka hana geutroe-troe geuh. Nyang ureuëng deuk nyan hana makanan. Meunyo na, geusampoe. Nah, nyoe mau'idah yang disampaikan oleh ureuëng nyang theun deuk nyan sangat mantap dalam até mustami'in ketimbang daripada mau'idah yang disampaikan oleh orang yang tidak menahan lapar. Meunyoe geutanyoe ureuëng deuk, nyan meuteumanyong hai nyan hai dah. Nah, nyoe ureuëng deuk. Ha? Nyan, nyoe ureuëng theun deuk laén lah. Jadi, untuk menghilangkan jahil lebih mudah, yaitu dengan berpikir, dengan hati yang hadir, dan dengan mendengarkan hikmah ilmu yang bermanfaat daripada orang-orang yang hatinya suci. Wa amma hubbud dunya, dan adapun bermula cinta dunia, fal ilaju fi ikhrajihi minal qalbi syadidun. Maka bermula pengobatan pada peuteubietnya cinta dunia daripada até itu berat. Nyan bak tasuet peurasaan cinta keu donya dalam até nyan brat. Wa huwa da'ul addalu, dan bermula dianya cinta dunia itu penyakit yang sangat sukar. Alladzi a'ya al-awwalina wal akhirina ilajuhu. Peue makna a'ya? Jika ada. Dan bermula dianya cinta dunia itu penyakit yang sangat sukar, penyakit alladzi yang melelahkan akan orang-orang yang awal dan orang-orang yang akhir oleh pengobatannya cinta dunia. Penyakit adal, sangat sukar. Peue that na dokto nyang mampu, ya, untuk mengobati penyakit nyan. Ya, ureuëng nyang awai, ureuëng nyang akhé, hék geuh bak geupeuubat cinta dunia, bak geusuet rasa cinta dunia dalam até geuh nyan, nyan hék that. Wala ilaja lahu illal imana. Wala ilaja lahu illal imanu, ya, bil yaumil akhir wa bima fihi min azimil iqabi wa jazilis sawabi. Dan tidak ada pengobatan baginya cinta dunia kecuali itu beriman dengan hari yang akhir dan dengan barang yang di dalamnya hari yang akhir. Pane barang nyan? Min azimil iqab, daripada besar siksaan, wa jazilis sawab, dan besar pahala. Jadi, untuk peuubat cinta keu donya peue? Hana laén selain daripada iman dengan uroe akhirat. Dan beriman dengan sesuatu yang ada di dalam hari yang akhir. Peue nyang na inan? Dua macam. Iqab dan sawab. Siksa besar, balasan pahala pun besar. Beriman kepada nyan, nyan keuh nyan ubat. Tatanyong lé geutanyoe. Mai geutanyoe kon tameuiman ngon uroe akhirat. Ya. Tanyoe kon tameuiman ngon uroe akhirat. Tanyoe kon tameuiman dengan adanya siksa, adanya pahala di hari akhirat. Meucinta hana keudeh. Nyan iman nyang maksud inan ilmu. Ha? Iman nyang maksud adalah ilmu. Ya kan? Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum, mengangkat oleh Allah akan orang-orang yang beriman daripada kamu. Walladzina, dan mengangkat oleh Allah akan orang-orang utul ilma, yang diberikan mereka itu akan ilmu, darajat, beberapa derajat di atas orang yang beriman. Nah. Jadi inan pun iman, tasdiqul qalbi, lheueh nyan ilmu. Ha, di ateueh daripada iman yang bermakna tasdik até. Peue artinya? Ilmu, ilmu anil basirah, ilmu bil basirah, mengetahui dengan mata hati, bukan mengetahui dengan teori. Maka meuseu iman tamaksud tasdik, bertentangan dengan kenyataan. Geutanyoe uroe nyoe tameuiman keu na uroe kiamat, tameuiman keu na syurga, tameuiman keu na neuraka. Tapi habéh hawa keu donya kan? Nah. Sama dengan peue nyang maksud iman inan, yaitu ilmu. Lagèe maksud lam ayat jih. Dari deh ka lheueh peugah, ya. Ya, lam Ihya ka lheueh peugah. Geutanyoe tatasdek, tateupeue sagai di akhirat. Tatasdek bahwa uroe akhirat na syurga, uroe akhirat na neuraka. Na seubahagian ureueng ngon mata até geuh nyan deugeue geuh nyan syurga. Ngon mata até geuh deugeue neuraka. Nyan bak ureueng nyang deugeue syurga ngon mata até, nyan atra nyang na lam donya inoe han ék geuh sagai. Ya. Meunan cit keu ureueng nyang deuh geu-eu neuraka ngon mata até geuh, nyan keu peukara-peukara nyang meunakutkan inoe lam donya hana gak kira nyan. Abéh yo ngon atra jih. Deuh geu-eu syurga deungon até geuh, abéh galak geuh keu syurga jih, tuwoe geuh keu atra nyang na inoe lam donya. Nyan meunyoe ureueng berilmu deungon syurga, berilmu deungon hari akhirat. Tanyoe tateupeue kan mutiara nyan meuhai? Tateupeue kan? Na deungoe kan? Mutiara meuhai. Neupatéh mutiara nyan meuhai? Patéh kan? Ya. Nyan iman geutanyoe. Iman geutanyoe deungon mutiara mahal. Na nyang ureueng berilmu deungon mutiara. Meunyoe ureueng ka berilmu deungon mutiara, nyan segala sesuatu nyang na sajan geuh nyan ingin geulepaskan untuk geudapatkan mutiara. Meusti na peurmata sajan geuh, ha, cok di peurmata untuk mendapatkan mutiara. Karena jih termahal. Teudeungoe lagèe peue dak, peue bloe tanoh, peue arèe nyang ka mita mutiara keunoe. Bèk. Hai mutiara nyan hayeue that. Hai nyoe keuh hayeue. Meuhai lah. Meuhai. Nyoe ibi geutanyoe sini. Peue arèe tanoh. Tapi bloe tanoh nyang peue arèe mita mutiara sini. Bèk lah. Karena hana teu'oh. Ureueng nyang ka teu'oh nyang geukalon mutiara nyan, nyan permata nyang na sajan geuh tidak punya arti. Ingin geulepaskan hanya untuk mendapatkan mutiara. Nyang meunan perbandingan ilmu ureueng bil basirah terhadap uroe akhirat dengan beriman dengan hari akhirat. Maka Allah Subhanahu wa Taala neuangkat derajat ureueng nyang berilmu beberapa derajat lebih tinggi ketimbang daripada derajat ureueng nyang beriman. Ureueng beriman neuangkat derajat lé Allah. Ureueng berilmu neuangkat lom beberapa derajat di ateueh derajatnya orang yang beriman. Nyan ilmu dengan makna lain. Ka. Kamoe kan? Meunyoe dalam Jalalain kiban tafsir ayat, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum." Tiga kali. Meureumpok meunan nyoe. Keulanjutan. Tika meureumpok peugah, "Wa mahma hasala lahul yaqinu bidzalik, irtahala an qalbihi hubbud dunya." Ya. Dan kapan-kapan hasil beunya seseorang oleh yakin. Ya, nyang ka yakin ke, kan? Ya. Kapan-kapan hasil beunya seseorang oleh yakin dengan demikian, hari akhir dan sesuatu yang ada di dalamnya, niscaya berangkat jauh daripada hatinya seseorang oleh cinta dunia. Meunyoe ka hasil yakin terhadap uroe akhirat, nyan pasti hubbud dunya akan berangkat dengan sendirinya. Inaikam? Iman, meunyoe makna droe iman kan tasdek bil qalbi, membenarkan dengan hati. Meunyoe nyan taboh makna paradok. Kiban paradok geupeugah bunoe, ubat untuk peuteubiet cinta dunia dalam até adalah iman. Sedangkan geutanyoe ureueng nyoe beriman. Tapi geutanyoe nyoe kan cinta terhadap dunia. Ka nyoe lé? Na, nyang galak meukawen, na galak meukawen? Galak kan? Galak meunan dah, galak tukang dah, galak keu nyoe, galak keu jih. Nyan kan cinta terhadap dunia. Meuheueh lé secara lahé. Ya. Geupeugah ureueng nyang beriman, nyan tidak akan cinta terhadap dunia. Geutanyoe ureueng nyoe beriman, padahal cinta terhadap dunia. Ya, nyan tanda iman nyang maksud inan adalah ilmu. Lagèe ilmu nyang na dalam ayat bunoe. "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Ya. Nyan ilmu inan pu kon sekedar ilmiah, ya, tetapi ilmu bil basirah, ya, mengetahui dengan mata hati. Inoe geukheun teuk dengan yakin. Kon ilmu sekedar lawan jahlun. Dalam ayat nyan tafsir, menurut Imam Al-Ghazali, "Walladzina utul ilma," nyan ilma inan kon ilma yang berlawanan dengan jahlun. Ya? Ya, meunyoe jahlun kan adam ilmu bisyik. Tidak ada ilmu dengan sesuatu. Peuet teuma peuet padub, hana ituduh, nyan jahlun. Ya. Meunyoe ilmu, berarti kan mengetahui sesuatu yang pantas untuk diketahui. Tapi yang maksud inan, ya, yaitu yakin dengan basirah, dengan mata hati. Geuteupeue dengan mata hati. Ya. Kiban? Fil jannati. Fil jannati. Meunyoe takalon tafsir dan apa ke? Yarfa'illahu alladzina amanu minkum. Neuangkat oleh Allah. Alladzina amanu minkum, akan alladzi yang berimanlah mereka itu kepada kamu. Walladzi, nah, na ataf keunan. Dan alladzi utu, yang diberikan akan mereka itu, al-ilma, akan ilmu. Akan beuna neuangkat darajat, beberapa derajat. Nyan zahir jih peue? Ureuëng beriman dan ureuëng berilmu neuangkat beberapa derajat lé Allah dalam syurga. Ya, meunan. Meunyoe Imam Al-Ghazali, orang yang dianugerahkan ilmu diangkat oleh Allah Taala beberapa derajat di atas orang yang beriman. Keu bukti jih peue? Taraki dalam ayat nyan. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma. Dari iman naik kepada ilmu. Taraki. Ya, menanjak, neuseubut phon iman, neuseubut keudua ilmu. Nyan berarti ilmu lebih tinggi daripada iman. Ya, jadi iman, ilmu. Ya. Meunyoe iman nyang na bak geutanyoe, nyan dihasilkan oleh ilmu. Peue makna ilmu bak geutanyoe? Pengetahuan. Ya, pengetahuan. Ya, dengan i'tikad, nyan menghasilkan iman kepada Allah Taala. Bak ureuëng nyang seubahagian jih iman, kemudian naik kepada tingkat ilmu. Jadi ilmunya lebih tinggi derajat jih daripada iman. Nyang kon Jalalain. Ai fi sawab fil akhirat wa fil karamah fid dunya. Fa yarfa'ul mu'min ala man laisa bi mu'min wal alim ala man laisa bi alim. Ya. Ya tafsirnya. Allah Taala neuangkat derajat ureuëng nyang beriman dan ureuëng-ureuëng nyang berilmu. Pat neuangkat derajat nyan, yaitu pada mendapatkan pahala dalam negeri akhirat dan pada kemuliaan dalam dunia. Uroe akhirat, pahala, inoe lam dunia kemuliaan, karamah. Maka neuangkat ureuëng mukmin di ateueh ureuëng nyang hana mukmin. Neuangkat ureuëng alim di ateueh ureuëng nyang hana alim. Nah. Nyan peue kheun mukmin dalam ayat, nah, berdasarkan tafsir Qurtubi, mungkin dalam Jalalain lagée nyan deh, mukmin lawan daripada kafir, alim lawan daripada jahil. Imam Al-Ghazali atau Ureuëng-ureuëng nyang ahli batin geutafsirkan lagée jih. Ilmu bil basirah geumaksud. Ya. Ya. Ha, lam fiqah harta wajéb teujaga. Lam tasawuf geupeugah bék cinta keu donya. Wajéb teujaga harta, makna jih peue? Bék tabeuh-beuh. Bék tabeuh-beuh harta. Ijak sidroe nyoe miet imat palée. Idong bak jeunda rumoh udeb. Kukhak kubék, kukhak kubék. Hai keu lé aneuk miet. Nyan bék tapeutasawuf, tasawuf droe teuh. Ha. Tajaweueb, bék nyan, bék khak-khak nyan. Ha. Ya khak bak u teuh. Ha. Nyan saleh. Geujaga harta, kan? Ha, geujaga harta. Ha. Aneuk miet ka imat sikin. Taeu toe moto. Ha, moto bukan moto jak u glé. Ha. Nyan tapeugah bak aneuk miet, bék toe-toe nyan. Ha, meucureh moto tu. Ha, habéh péng bak tacék. Nyan geujaga harta. Hana taeu. Ija aneuk miet, ceueng, ipeuduek sikin, ban takalon. 2 meter ka igaréh. Biasa mantong, nyan geukheun ureuëng hana teuka. Teupeu aneuk. Teuh yah, hai pak ma. Nah. Moto cureh. Wah, salah moto jak cureh-cureh lagi. Nah, nyang hana peureulée. Yoh gohlom icureh, geuyue jaga bék icureh. Ka icureh, ka keuh. Tina péng keucék. Nah, nah. Peue ureuëng até bah leubeh cinta keu donya, peue bak ureuëng nyan hana jeuet na harta keu. Saidina Utsman, ya. Contoh nyan dulu. Banyak harta. Tapi Saidina Utsman tidak dikatakan orang cinta kepada dunia. Hai harta kayun teugeudé lé Allah Taala, tanyoe le harta, di mana tulak? Cit trok keudroe. Hana masalah, ha. Nyang geularang peue? Cinta kepada harta. Cinta kepada harta boleh jadi orang tidak punya harta. Boleh jadi orang yang punya harta. Ladôm ureuëng kana harta geuh, geucinta terhadap harta. Ladôm ureuëng gohlom na harta geuh, cinta terhadap harta. Na nyang ureuëng cinta harta cukup jai sajan geuh, tapi hana cinta. Nyan nyang ideal. Nah. Nyan meunan, leungkah ngon keuliek. Bék droe-droe teuh, cinta kepada donya. Yak cok keh lé aneuk miet, yak teut ureuëng kamé geude, bah iteuk geude. Nyan, kan tandai nyan. Nah, nyan ka bangai. Heh? Tabiarkan ureuëng dihancurkan harta geude, nyan itamong lam. Nah, tabzir sih. Taboh-boh harta. Na geutham kaya geutanyoe dalam Islam, na geutham kaya? Hana. Na geutham mita harta? Hana. Nyang geutham peue? Bék mita harta nyang mengakibatkan ceulaka uroe akhirat. Bék mita kaya nyang menyebabkan ceulaka uroe akhirat. Nyan nyang geutham. Na geutham ureuëng meupangkat? Hana geutham. Nyang geutham, nyang geucela peue? Gara-gara pangkat hina uroe akhirat. Gara-gara pangkat binasa akhirat. Nyan nyang geutham, bék meupangkat meunan nyang neumita. Tapi meunyoe ngon pangkat droe meutamah toe droe ngon Allah Taala, silahkan mita, nyan ibadat droe. Keu lé ureuëng hana gara-gara pangkat ureuëng toe ngon Allah Taala. Ureuëng awai na. Umar bin Abdul Aziz awai kaya. Watée ka meuamanah, gasien. Watée ka meuamanah, deungon sabab amanah nyan meutamah yo laju-laju gobnyan teuhadab Allah Taala. Berarti ngon pangkat nyan, ya, seumaken dekat deungon Allah. Seumaken teuga geuikhtiar. Ya, yue gohlom beujeuet-jeuet geulantik sebagai khalifah, kaya kan? Tika jeuet khalifah, sipupu, sipupu geuhibah keunoe. Jadi, bék peungeut geutanyoe lé gob. Nyan tapatéh geutanyoe deungon ileumé tasawuf, berarti Islam menganjurkan kita kepada kemiskinan, menganjurkan kita kepada kemeulutuhan. Kan? Ya, berarti beukeulutoh-keulutoh geutanyoe. Ke, ya. Islam bersih, Islam suci. Ya, Allah Taala suci, galak pada nyang suci. Allah Taala bersih, galak nyang bersih. Pakaian sederhana, bersih. Ya. Hana meucéh bersih nyan bak pakaian meuhai. Berpakaian untuk menutup aurat. Berpakaian karena ibadat. Hasil tutup aurat, hasil ibadat dengan pakaian yang sederhana. Ya, cukup dengan pakaian sederhana. Ya, nyan ulôn tasawuf. Kan makna tasawuf nyan beumuboh beurijuek ke? Até, tasawuf nyan até. Tasawuf nyan, ya, kisaran jih adalah hati, kalbu. Meunan nyan. Na tiep-tiep ureuëng até geuhnyan gleh tasawuf. Kadang-kadang bajée geusok meuhai. Hai tagob jok. Ya, ureuëng jok nyan kan karena keu teungku nyang saleh nyan ka ijok pakaian nyang meuhai. Geusok. Gobnyan ka geusok pakaian meuhai nyan. Hana meugeudeupu nyan meuhai. Biasa cit. Ya. Jadi até jih. Jadi sufi nyan orang yang sanggup mengendalikan hati. Ka. Ka, ka, kampung. Ya. Kiban? Program jeuet, tapi harus kayée. Meunyoe nyang paleng lagak, jangan berprogram. Nyang paleng lagak. Mentadbir, mengatur terhadap Allah Taala nyang lagak. Geutanyoe tapeugét program droe teuh. Ya, supaya peue? Bila na umu tapeubuet ata nyoe beudisiplin, mangat mupeue-peubuet, tapi meukaét. Nyan na umu. Untuk disiplin. Tapi taprogram-program geutanyoe tuwoe teuh keu program Allah Taala keu geutanyoe. Geutanyoe taprogram nyan keu Allah. Program Allah Taala keu geutanyoe tuwoe teuh. Nyan hana gét. Jadi, ini telepon kan, istilah jih tadbir kan. Ya, tadbir. Mengatur. Biasa geutanyoe keu Allah. Ya. Singoh, poh 10 pulan, poh 11 pulen. Seolah-olah tapeugah, "Lôn Allah, poh 10 singoh lagèe nyoe." Ha, poh 11 singoh, lôn lagèe nyoe. Poh 1 nyoe, basi kujak keudéh singoh. Nyang lagèe nyan hana gèt. Meunyoe na umu panyang, insya Allah poh 10 singoh pulang. Poh 11 insya Allah puléh. Nyan hana uhu. Jadi, leubeh gèt kita tateurimong atur daripada mengatur. Geuistirahat kita daripada tadbir, daripada mengatur. Mengatur nyan melelahkan. Ka. Fa inna hubbal khatiri huwa alladhi yamhu 'anil qalbi hubbul haqiri. Fa in ra'a hiqaratad dunya wa nifasatal akhirah istankafa. Ha, peue? Istangkafa. Istangkafa ay yaltafita ila dunya kulliha. Pakon geupeugah watèe ka hasil yakin terhadap akhirat, dibeurangkat cinta dunia daripada até. Alasan jih karena sesungguhnya cinta khatir dianya itu alladzi yang menghapus daripada até hubbal haqir, akan cinta haqir. Fa inna hubbal khatiri huwalladzi yamhu 'anil qalbi hubbal haqiri. Karena sesungguhnya cinta yang sangat besar, dianya itu allazi yang menghapus ianya allazi daripada até akan cinta yang sangat rendah. Ya, khatir bermakna azim. Watèe geutanyoe ka tacinta terhadap sesuatu yang rayeuk, nyan akan dihapus cinta terhadap sesuatu yang kecil. Cinta geutanyoe terhadap sesuatu yang mulia, nyan akan menghapuskan cinta geutanyoe terhadap sesuatu yang hina. Kita ureueng deuk. Nyoe meunyo na bu ngon keu meusén teuh ka jeuet. Hana kuah bèk keudeh. Hana keu meusén ulèe-ulèe mantong ka jeuet. Geudam tapeuduek ikeue geuh, sie kaméng ngon ulèe keu meusén, nyan teucok. Gadoh. Cinta keu ulèe keu meusén langsong gadoh. Pakon? Ka ilmu bil basirah ngon sie kaméng, ka ngon sie kaméng. Nyan ulèe keu meusén hana cok lé kok. Hai ka na sie kaméng. Bunoe peugah ngon ulèe keu meusén dan gaji. Jih nyan gohlom na sie kaméng. Ha, kan? Nyan meunan. Watèe ureueng ka geucinta kepada akhirat, akhirat itu adalah sesuatu yang tinggi, yang mulia, nyan dengan sendirinya gadoh cinta gobnyan terhadap dunia, karena dunia nyan adalah hakirah, dunia nyan hina. Dan laén-laén ka meunan tu. Na ureueng keuneuk trok bak geutanyoe. Gasien geuh. Peugah lé gob nyan teungku nyan gasien geuh. Ka tem ka. Gasien, gasien geuh, nyang penting akai buka. Nah, ampôn kan? Nyang penting akai buka. Nah, nyang geuh nyan seumayang geuh, hana payah tayue tanyoe lé, bahkan seumayang geutanyoe teungoh geuyue geuh nyan. Hai geuh, peue gasien teuma. Dang-dang geujak teungku. Kai woe awak Malaya. Ngon moto gob jak rumoh. Kan? Ureueng putéh nyoe bacut, hai ureueng bawai Malaya kan putéh. Ha, putéh nyoe bacut ngon teungku awai. Geukheun lé mak, bak lôn nyak, teuseurah bak kah. Keu teungku awai, bak lôn cocok cit, nyang gobnyan saleh, cuma nyang gasien. Nyoe abang nyang trok nyoe, kon teungku. Taeu jak ngon moto, seupo moto nyang hom mi. Ha. Bak lôn ka piléh teungku pih jeuet, ka piléh nyoe abang nyoe pih jeuet. Tamah bak ujong. Asai ék ka theun gasien ngon teungku jih, peue masalah? Dudoe jaweueb lé tinong, nyang meunan mak lôn istikharah lé enteuk meudah. Ya, ka istikharah, kan? Ka mulai atret ilée saboh langkah. Ya, lôn istikharah enteuk meudah. Teungoh geutanyong lé mak, kiban na, putra na deuh pulang. Hana mak, baru seumalam rencana trok lhèe malam. Uroe keu lhèe geutanyong kiban. Leumah hana sapeue. Cuman teuh lôn nak tueng seumayang malam keu lhèe lôn keuneuk seumayang istikharah, ya. Teugantoe tu. Ha, meukab pintoe. Gét-gét igoe. Ha. Sa, nyan lageuem. Ha, kureueng gét ngon teungku jih. Eh, ho. Ka kureueng gét ngon teungku jih. Cok ju ngon teungku nyan. Nyang jak ngon moto gob nyan. Ha, pakon? Cinta terhadap moto menghapuskan cinta terhadap orang miskin. Nyan biasa. Nyang luar biasa, nyang kon lagèe si inong nyan. Nyan nyang luar biasa. Nyan adak geutanyoe teungku, meunyo tateupeue na ureueng inong lagèe nyan, bèk tapeujadeh. Item phon ureueng pike droe moto droe. Tandai jiteupeue moto gob kujak sang hai item, nyan bèk tapeujadeh lé. Até gasien teutinggai keubah tu. Nah, kira-kira. Kampung, eh? Nyang ka rayeuk bacut kampung. Tanyoe nyang inong-inong, lagèe nyan deh. Muphom, ha? Kita piléh lakoe, até tateurimong linto. Nyang jeuet keu peumimpin tu. Nyang jeuet keu peumimpin nyan tapiléh keu lakoe. Gasien, gasien nyan keudeh, asai peumimpin ku. Ya. Keupeue teuma kaya pih kon peumimpin teuh. Hana sayang keu geutanyoe, hana bimbing geutanyoe keu lam syeuruga. Nyang peureulèe geutanyoe kan lakoe beutukang bimbing geutanyoe lam syeuruga keudeh. Ya, item peuingat teuh. Nyan nyang peureulèe. Meunyoe hue lam neuraka, peue meucéh buet gob, droe tajak-tajak. Neh? Meuteuntu jak lam neuraka, peue meucéh buet gob tadi. Tajak ibarat. Teubiet nyoe dayah, tajak u Medan keudroe, tajak keudeh u Jakarta keudroe. Trok keudeh peue nyang na dah mom du. Kan? Trok di keunan lam neuraka, mana meucéh buet peumimpin tadi. Nyang neuulang-ulang, neuingat-ingat, katanya neuulang-ulang, baru meurim phom cu. Nyang neudeungoe tok hai tem phom. Ya agam phom, ya inong leubeh lom. Nah, neuulang-ulang, ulang-ulang. Kalon. Nah, nyang kana tu. Kiban hi-hi. Ka. Ho ka trok. Ka kan, fa inna hubbal khatiri, ya, huwa alladhi yamhu anil qalbi hubbal haqiri. Ya. Nyang ka bagaikan kaedah. Ya. Hubbul haqiri huwa alladhi yamhu anil qalbi hubbal haqiri. Hubbul khatiri huwa alladhi yamhu anil qalbi hubbal hakir. Cinta kepada sesuatu yang besar menghapuskan cinta terhadap sesuatu yang kecil dan hina. Fa in ra'a hiqaratad dunya, maka jika melihat yang seseorang akan hinanya dunia, wa nifasatal akhirati, dan akan eloknya akhirat, istangkaffa, nyan peue meujanak jih? Istangkafa, yastangkifu, fu kafa. Meunyoe kafa, infa'ala, ingkafa, yastangkafu. Meunyoe kafa teuteugah. Hah? Oh, jai that, eh? Ka hana teupeue sulasi lé. Na kafa meuti. Na kafa. Cit lam makna nyoe teuteugah. Tidak menyukai. Dengan memandang rendah. Yang modal istangkafa itu. Maka apabila melihat ia seseorang akan hina dunia dan elok akhirat, niscaya berpandang rendahlah ia akan bahwa berpaling ianya seseorang kepada dunia, seluruhnya dunia. Nyan anu na. Ya, meunyoe kafa, meunyoe istafala, istakafa. Nyan anu na. Niscaya menganggap rendah ia akan bahwa berpaling ia kepada dunia dan seluruhnya dunia. Watée ureuëng ka geukalon dunia hina, akhirat itu elok. Ya. Nyan pasti ureuëng nyan akan geuanggap rendah dunia dan seluruhnya dunia. Berpaling kepada dunia nyan, nyan adalah sesuatu yang sangat rendah. Ureuëng hana himah. Atra meuhai na, geucok atra murah. Nyan ra'a nyan kon makna ru'yah lom. Ha? Ra'a makna alima. Nyoe mata ulée pat deuh teukalon donya kan? Pat deuh teukalon hina donya. Alima. Maka jika mengetahui ia akan hinanya dunia dan akan eloknya akhirat. Ra'a deungon makna alima, kon makna ru'yah bil basar. Nyan alasan hubbul haqir yamhu anil qalbi hubbul haqir. Hubbul khatir yamhu anil qalbi hubbul haqir. Wa in u'tiya, mulkal ardi minal masyriqi ilal maghribi. Sekalipun diberikan akannya seseorang akan kekuasaan bumi daripada masyriq hingga maghrib. Meunyoe ka deuh geukalon dunia nyoe hina, akhirat nyan elok, nyan teutap berpaling kepada dunia, seluruhnya dunia geuanggap nyan sesuatu yang sangat rendah. Sekalipun dari matahari terbit sampai kepada matahari terbenam diberikan untuknya, tetap geuanggap nyan rendah. Han geuberpaling kepada dunia. Meunyoe ka geuteupeue, ya, eloknya akhirat. Pulom péng 2 juta, 3 juta. 5 juta, 10 juta, 100 juta, ya. Mata uroe teubiet, mata uroe lhok, cok keudroe. Geujaweueb lé ureuëng nyang ka teupeue eloknya akhirat. Hana peureulée cok keudroe. Geutanyoe karena hana teupeue beuna-beuna. Hana teupeue mulia iéleumé. Hana teupeue eloknya ilmu. Maka hawa geupeuleueh. Dan yang paling berbahaya, hana tanggap. Nah, pemberian Allah Taala nyang kana bak geutanyoe uroe nyoe, duek nyang kana nyoe. Aneuk miet glah sa duek nyang kana. Aneuk miet glah dua duek nyang kana. Geutanyoe glah tujoh duek nyang kana nyoe. Hana taanggap terhadap atra nyoe. Nyan berbahaya. Ya. Berbahaya nyan. Ya? Tanyoe tabeuet glah sa. Kan kana iéleumé bacut teuntang suci. Ya? Teuntang taharah kana iéleumé bacut. Teuntang ibadah kana iéleumé bacut. Nyan iéleumé bacut nyang na bak gata glah sa nyan bak Allah Taala rayeuk that yum nyan. Bak Allah Taala rayeuk that yum nyan, atra nyang bacut nyan. Nikmat diniyah nyan, nikmat agama. Berbahaya apabila nyang kana neubi lé Allah Taala, iéleumé nyang ka neubi lé Allah Taala keu geutanyoe nyan hana taanggap. Makna hana taanggap peue? Mantong na meuhai laén ketimbang daripada iéleumé nyang ka neubi lé Allah Taala. Nyan berbahaya. Watée ureuëng berpaling daripada agama, berpaling daripada nikmat agama, geujak mita donya-donya nyang laén, nikmat donya nyang laén, nyan pasti karena hana geuanggap terhadap nikmat diniyah nyang ka neubi lé Allah Taala. Neukheun lé Imam Al-Ghazali, "Wa iyyakum an taltafita." Ya, takut olehmu bahwa kamu berpaling, ya, kepada dunia sesudah Allah Subhanahu wa Taala memberikan kepada kamu nikmat diniyah, nikmat agama. Lôn surah keu awaknyan ureuëng keu awak Babu Salam ureuëng. Ya. Atra peue kheun lam jilid 2. Lagée ureuëng hana geusyukur terhadap nikmat Islam, bahaya. Hana geusyukur terhadap nikmat Islam, bahaya. Peue atra bahaya? Sabab Islam nyan nikmat. Nikmat dicabut dari orang yang tidak bersyukur. Nyang geucabut harta, teukeudi harta nyan nikmat, geucabut lé Allah, hana masalah. Teukeudi keluarga nikmat, geucabut keluarga lé Allah, hana masalah. Tapi meunyoe neucabut nikmat Islam, sangat bermasalah. Ya. Maka geuyue bak geutanyoe bersyukur terhadap nikmat Islam dan tadarruk kepada Allah Subhanahu wa Taala, kiranya geutanyoe beumati di ateueh Islam. Ya, bék maghrur, ya, bék tertipu geutanyoe, bék merasa aman geutanyoe daripada, ya, bahaya su'ul khatimah. Oh, meudeh jih taneuk mita péng. Péng mita aju. Ya. Na di na droe. Nyan na. Enteuk na geutanyoe péng bak umu 40, tamita umu 25. Nyan 40 sit enteuk baru na. Hah? Jadi umu 15 thon nyan tamita-mita hék. Jadi ureuëng meutuléh rezeki umu 40, geumita umu 29. Itu geumita kan. Jadi ureuëng hana meutuléh, sampai meuninggai hana. Jadi jangan, ya, itu kita teubiet dari dayah. Ya, kupaih até lé. Dan teubiet dari beuet, dan teubiet dari seumeubeuet, kupaih até lé. Kiban kupaih até? Nyoe lôn teubiet nyoe kon karena hana yum atra droen bi keu lôn, ya Allah. Nikmat droen keu lôn nyang paleng rayeuk. Kon gara-gara hana yum nyan, ya Allah. Ya. Nyan droe nyang geupue. Ka. Pada beliau. Wa kaifa? Wa laisa indahu minad dunya illa qadrun yasirun muqaddirun munghisun, fa kaifa yafrahu biha au yatarassakhu fil qalbi hubbuha ma'al imani bil akhirah imanan yaqinan. Ya, dah. Wa kaifa, bagaimana tidak? Padahal tidak adalah di sisinya seseorang daripada dunia kecuali itu kadar yang sedikit. Muqaddirun, yang mengotori, munghisun, yang mengacaukan kehidupan. Fa kaifa yafrahu biha, maka bagaimana mungkin senang ianya seseorang dengannya dunia? Atau bagaimana mungkin mantap di dalam hati oleh cintanya dunia beserta iman dengan akhirat, imanan yakinan, akan sebagai iman yang yakin. Meunyoe ureuëng ka jiteupeue eloknya akhirat, pasti dianggap hina dunia, sekalipun diberikan untuknya dari matahari terbit sampai matahari terbenam. Mungkin teuma, ya, teutanyong lé tanyong, mungkin teuma dianggap hina nyan. Kiban mungkin? Laisa indahu minad dunya illa qadrun yasirun. Tidak ada di sisinya daripada dunia kecuali kadar yang sedikit. Mata uroe teubiet, mata uroe lheueh nyan kecil bila dibandingkan dengan nikmat akhirat. Iga nyan akhirat ka deuh mata até pula. Dari mata uroe teubiet ke mata uroe lheueh, nyan sangat kecil dalam pandangan geuhnyan. Muqaddirun, mengeruhkan, mengotorkan, tukang peuciko kehidupan. Munghisun, mengacaukan kehidupan. Gara-gara nyan dari harta dari masyrik, maghrib nyan, kacau deh, kacau teratur, hana teratur kehidupan dia. Keupeue geuh nyan? Sedangkan jih geuh nyan ka deuh keu laén. Muphom kan? Qadrun yasirun nyan dalam pandangan geuhnyan. Matahari terbit, matahari terbenam, nyan qadrun yasirun. Bak ureuëng nyang ka geuteupeue, ya, nifasatul akhirah, eloknya akhirat. Hana mungkin seunang ngon atra nyan. Ngon atra nyang sedikit. Geu perbandingan bunoe, na sie kaméng, na eungkôt maté. Hana mungkin ureuëng sie kaméng jeuet geupajoh, geupeumadang eungkôt maté, bandua na ikeue. Ya. Hana mungkin. Mantong lagée thot keu nyan. Watée awai geupeugah, "Asai ka na eungkôt maté mantong ka jeuet, dudoe dan peuduek eungkôt maté ngon sie kaméng, mantong meumadang eungkôt maté." Hana mungkin ka deuh keu sie kaméng. Ya. Nyan bak soe? Bak ureuëng nyang beriman dengan akhirat, imanan yakinan. Ya, sebagai iman yang yakin. Iman yakin. Iman tasdik bil qalbi, ya, tasdikul qalbi. Tamah yakin lom. Na man iman nyang hana yakin. Nyang keu yakinan atra bunoe teuh. Ya, kon hanya sekedar tasdik bil qalbi, ya, tetapi mengerti dengan mata hati apa itu akhirat dan apa yang ada di dalam akhirat. Fanas'alullaha ta'ala ay yuriyana dunya kama araha salihina min ibadih. Ya, doa meutaneh geuh. Maka kita berdoa, kita minta, kita memohon akan Allah Ta'ala. Ay yuriyana dunya, akan bahwa memperlihatkan ianya Allah akan kita, akan dunia. Kama araha salihin, sebagaimana barang telah memperlihat ianya Allah akan dia dunia, akan orang-orang yang saleh daripada segala hambanya Allah. Jadi, kita meudoa bak Allah supaya Allah Ta'ala neupeuleumah donya keu geutanyoe lagée nyang ka neupeuleumah kepada ureuëng-ureuëng nyang saleh. Bék neupeuleumah donya keu geutanyoe lé Allah lagée nyang ka neupeuleumah kepada ureuëng-ureuëng nyang jahé. Kiban neupeuleumah kepada ureuëng nyang saleh, nyang lagée bunoe bateue. Qadrun yasirun, muqaddirun munaghisun. Dit, ya, mengeruhkan, ya, kemudian mengacaukan. Deuh akhirat, ya, sangat besar dan sangat mulia. Ke, wa kaifa? Kekuasaan dunia, ya. Kekuasaan bumoe, dari mata uroe teubiet, mata uroe lhôk, nyan qadrun yasirun. Inda man ra'a hiqaratad dunya wa nifasatal akhirah. Geupeulogis. Ya. Geupeulogika bak geutanyoe. Teutap geupandang hina lé ureuëng jih bunoe, sekalipun diberikan kepada gobnyan kekuasaan bumi. Teutap geuanggap hina. Mungkin geuanggap hina. Jaweueb, kiban mungkin. Karena dunia di sisi gobnyan adalah qadrun yasirun. Kadar yang sangat sedikit. Nyan tukang peuceuko kehidupan, tukang peukaco kehidupan. Ya, nyan meunan deuh, ya, bak pandangan baten gobnyan di saat ka geuteupeue elok akhirat. Kiban? Ha. Nyang han jeuet tamuphom nyang hana wa kaifa. Meusti hana wa kaifa. Wa in u'tiya mulkal ardi minal masyriqi ilal maghrib. Wa laisa indahu minad dunya illa qadrun yasirun. Nyang keempat ada. Sekalipun diberikan kepadanya kekuasaan bumi dari matahari terbit, matahari lhôk. Padahal tidak adalah di isinya daripada dunia kecuali kadar sedikit. Kiban kadar yang sedikit kekuasaan mata uroe lhôk, mata uroe teubiet. Ya. Nyang hana wa kaifa. Nyan inoe geupeulogis wa kaifa nyan. Kiban mungken geupandang hina kekuasaan bumi. Kiban peugah han mungken. Pakon hina? Pakon han hina? Nyang na di sisi geuh nyan hanya kadar yang sedikit daripada dunia. Kadang sedikit nyan dah berbanding dengan yang terlihat dengan mata hatinya daripada eloknya akhirat. Watée ureuëng ka deuh geukalon elok akhirat bunoe, kan gadôh cinta geuh keu donya. Walaupun donya nyan mata uroe teubiet, mata uroe lhot tajok ureuëng nyan, teutap gadôh rasa cinta nyan. Geupandang nyan hina. Pakon geupandang hina? Karena dunia nyoe, mata uroe lhot, mata uroe teubiet, qadrun yasirun berbanding dengan yang terlihat daripada keelokan akhirat. Ya. Wo. Dan bagaimana tidak? Ya. Dan, wa kaifa, dan bagaimana? Ya. Ya. Nyan geuti-geuti, nyan tapeugah kaifa nyang keu khabar muqaddam, geuti-geuti di mubtada muakhar. Ya. Dan bagaimana mungkin, ya, itu demikian? Ya. Dan bagaimana mungkin itu demikian? Ya, putra demikian. Istangkafa an yaltafita ila dunya kulliha. Wa in u'tiya mulkal ardi minal masyriqi ilal maghrib. Ya. Jadi, watée ureuëng ka geuteupeue donya nyoe ka dalam sedikit, fa kaifa yafrahu biha? Maka bagaimana mungkin senangnya seseorang dengannya dunia, padahal dunia itu kadar yang sedikit, mukaddirun, munaghisun. Au yatarassahu, maka atau bagaimana mungkin mantap di dalam hati oleh cintanya dunia beserta iman dengan akhirat akan sebagai iman yang yakin. Le perbandingan. Ureuëng hana geuturi méuh asli ngon mutasi. Até mutasi nyan geuanggap méuh geuh nyan. Nyan ka geumeuhabéh-habéh cit cinta. Dudoe tapeuduek, nyoe mutasi, nyoe méuh. Nyan sineuk euncien méuh saboh eumpang euncien mutasi geutinggalkan, geucok méuh nyang sineuk. Euncien méuh nyang sineuk. Man jih peukah cok nyoe sineuk jih saboh eumpang peukah cok kukuet saboh eumpang limong tan yum. Nyoe adak sineuk meuhai. Nyang meunan perbandingan jih. Padé soh 10 boh eumpang, padé masoh sikhampang, dan tacok. Kan tacok nyang sikhampang tu. Nyang meunan. Ka? Wala ilaja fi taqdiril mauti fil qalbi illa an yafragha qalbuhu an kulli fikrin siwahu. Wa yajlisu fi khulwatin wa yubashiru zikral mauti amima qalbihi. Wala anfa'a fi dzalika mislun nadri ila man mata minal aqrani wal ashkali. Wa annahum kaifa ja'ahumul mautu fi waqtin la yahtasibu. Wa yatazakkaru mardahum wa amlahum wa rukunahum ila dunya wal jahi wal mali, summa yazkuru masari'ahum wa tahassurahum ala fawatil umuri wa tadyi'ihi. Amma man kana musta'iddan limaji'ihi faqad faza fauzan azima. Nah, Fauzan. Fauzan, nah. Pai. Ha, empat droe pun tuléh. Ha, dia biar kapung keluar. Ha, biar yakin apa. Amma man kana musta'iddan limaji'ihi faqad faza fauzan azima. Ha, jangan buang-buang diri. Wa amma man kana maghruran bitulil amali faqad khasara khusranan mubina. Hadza. Teuka dah ada makna dah. Kajian nyan. Wallahu a'lam bishawab. Ilaihi marji' wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abi, teukeudi na ureueng geuneuk boh jakeuet. Man lé teungku imum hana geuteurimong jakeuet nyan. Nyan na payah tajok bak meunasah gob. Nyang keudua, tanyoe nak takot peue. Man na seubahagian ureueng gampông han geuteurimong peue-peue nyan, geumupakat ngon teungku imum ngon bèk geuteurimong ata dayang. Ék that keureubeuen nyan gara-gara hana habéh tabagi. Tanyoe, pertanyaan pertama, tanyoe dan boh jakeuet. Kemudian teungku imum hana teurimong jakeuet nyan. Na wajéb tajok bak teungku imum laén meunan. Hana wajéb tajok bak teungku imum laén, tabagi-bagi ju keudroe. Nyang tajok jakeuet bak teungku imum kan tayue bagi bak teungku imum. Ya. Keubeutulan teungku imum meuseu hana geuteurimong karena alang that bak geubagi meuseu. Ya, tabagi ju keudroe. Takalon ureueng fakir, takalon ureueng miskin, tatanyong-tanyong ureueng utang, tabagi ju. Kemudian takeureubeuen. Hana geuteurimong lé teungku imum, geumupakat ngon masyarakat, hana geuteurimong tabagi. Sehingga hana habéh takeureubeuen, hana habéh tabagi. Hai tapeuhabéh. Tajok gampông-gampông laén. Oh, hana habéh keureubeuen sunat. Hana peue-peue. Keureubeuen geutanyoe keureubeuen sunat. Hana habéh tabagi, jeuet. Jeuet. Beu le nyang tabagi, nyang na teungoh. Hah? Beu le tabagi, peue beu le? Nyoe keureubeuen sunat padub bagi-bagi? Hah? Ha, nyoe keureubeuen sunat seupeurlhèe bagi-bagi. Hah? Nyoe keureubeuen wajéb mandum payah bagi. Mandum milék fakir miskin. Teuka hana habéh na gampông tu. Hana habéh meuseu kon gara hana geutueng. Meuseu ramé ureueng kaya gampông teuh. Ya, dit ureueng miskin. Teubagi keureubeuen hana habéh. Ya. Karena buet that tajok, jai that tumpok meuseu. Ya, tajok ureueng miskin gampông laén. Ya, tetangga-tetangga gampông. Kemudian, pertanyaan lom, Abi, lôn teumanyong, bagi ureueng-ureueng nyang berpidato atau berceramah, nyang mana ureueng nyan le geupeugah atau le membahas peue-peue mantong nyang kon langsung memasuki ke dalam inti daripada pokok pembicaraan yang ingin disampaikan kepada pendengar. Bagi ureueng-ureueng tersebut, bukeuh na termasuk kepada fudul kalam? Fudul, fudul kalam, kalam yang lebih daripada maksud. Nyan phon lé. Fudul kalam, kalam yang lebih daripada maksud. Pertanyaan jih, sidroe khatib, sidroe penceramah, tidak langsung memasuki di dalam maksud. Ya, tetapi geupeugét mukadimah, ya, geupeugét baraah. Baraah peue baraah? Ngon in, geupeugét baraah, istihlal ngon jih. Kemudian geuatô tautiah-tautiah, batu loncatan untuk sampai kepada maksud. Pertanyaan jih, na itamong dalam fudul kalam? Jaweueb jih, itamong dalam fudul. Ya. Cuman, ka lheueh tabaca lé geutanyoe, apabila atra yang fudulnya, ya, membuat auka terhadap para pendengar, nyan untuk para khatib diizinkan. Para khatib, para nasihin, diizinkan. Haba fudul, haba leubeh, tapi kon haba reuloh, kon haba lagak, kon lucu. Ya. Ya, ngon taatô haba nyan, ureuëng peunasaran. Ideungoe, ideungoe, ideungoe laju, roh ideungoe, roh ideungoe laju. Ya, iék sakét beutôi. Ya, beutôi kan, deungoe hana rumpok deungoe tu, putra peugah. Ya, geudum peugah maksud tu, oh, nya. Jih atra jih bunoe lam peunasaran nyan, nyan teugeulom lé ureuëng. Haba-haba nyang tadeungoe peunasaran nyan, ya, nyan brat teuingat ureuëng ketimbang daripada haba meurampot. Ya. Nyan meunyoe untuk khatib diizinkan. Adapun meulucu, nyan tetap tidak diizinkan. Ka. Kemudian, suami hana neubri nafakah kepada istri selama buleuen leubeh kureueng. Ék na salah istri lakée pisah? Suami tidak memberi nafkah kepada istrinya lebih daripada 4 bulan. Ya, pertanyaan jih, boleh istri mengajukan pasah? Hana geubi nafakah. Peue gasien, peue kaya tapi han geubi. Lakoe kaya, han geubi nafakah. Nyan saboh masalah. Saboh treuk lakoe gasien. Hana geuteupeue bi nafakah. Nyan beda lom masalah. Na ureuëng geuanggab hana memberi nafakah, lakoe geuh nyan hana pat lama. Atau lakoe geuh nyan meuteue idéh Malaya kan, na geutelepon-telepon. Peue na péng, peue na péng, kok jih hana kirém-kirém keu peuet buleuen. Ya. Meunyoe gasien deungon nafakah, meunyoe geupeu-utang lé peurumoh jeuet. Ya? Ya. Geupeu-utang. Dah jeuet pasah. Meunyoe geupeu-utang nyan idang utang. Lakoe kaya han tem bi nafakah, nyan meuhana salah tuan, jeuet ajukan pasah. Lakoe hana beurita, hana umpat, sehingga nafakah nyan hana trok-trok keu geuh nyan, peue ka hana geubi, peue ka hana geuteupeue bi. Peue ka hana pat geukirém, pokok jih hana trok-trok nafakah geuh nyan. Nyan jeuet pasah. Meunyoe ureuëng mampu memberi nafakah, tapi han item bi, nyan jeuet pasah. Tapi hana langsung pasah dilée, jeuet lapor bak hakim. Geulapor bak KUA, KUA lakoe lôn kaya, mana kaya keunan geubi nafakah, tapi tem lakée geubi-bi. Mata uroe nyoe tanggal 2 ka ilok, beureuh tanggal 1, hana geujok lah. Ya, beutôi kan? Lapor lé bak kadi deh. Hana langsung-langsung cit. Sabab kadi nyan tu jeuet geupaksa. Jeuet geupaksa lakoe nyang kaya untuk memberi nafkah. Jadi inti jih, hai nyoe geutanyoe peugohlom. Hai muda-muda tu. Masalah pasah nyan na keuteuntuan nyang meutuléh-tuléh dalam agama. Keuneuk pasah lakoe, nyoe para pendengar nanti. Keuneuk pasah lakoe, ci jak pareksa bak teungku. Na syarat pasah. Meunyoe na syarat geupeugah teungku, neupasah. Meunyoe hana syarat, neusaba. Nyang meunan masalah pasah. Bék barang-barang gaul. Yang paling berbahaya, di ureuëng inong geuanggab ka lheueh pasah. Di linto barô geuanggab ka lalu iddah. Lôn kawin, lôn nikah. Pada baten jih kadang-kadang hana sah pasah. Pada baten kadang, kadang. Ya, jeuet peugah pasti that, ya, urusan gob. Nah, nyan pasah-pasah nyan urusan kadi. Bék tapasah bak teungku icong teuntang. Tameunikah geutanyoe bak teungku icong cawardi. Tapasah bak teungku icong teuntang. Ha, si. Pasah nyan buet kadi, buet peungadilan nyan inoe. Ha, si buet nyang keu peungadilan. Nyan meunan. Abi dalam Al-Quran, jai surat nyang laén. Jadi, pertanyaan jih, pakon surat Al-Fatihah nyang jeuet keu rukon seumayang? Dalam Al-Quran jai surat-surat nyang laén. Pertanyaan jih, pakon Al-Fatihah jeuet keu rukon seumayang? Nyan karena ubena atra-atra nyang na pat laén nyan terkandung mandum di dalam surat Al-Fatihah. Oleh nyan surat Al-Fatihah nyan dialog antara seorang hamba dengan Khaliknya. Ya, dialog antara, ya, hamba dengan Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga dikatakan Sab'ul Masani. Kenapa dinamakan Al-Fatihah itu Sab'ul Masani? Banyak sekali pendapat ulama. Ya, termasuk karena pujian. Ya. Jikheun bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Kai pujoe lôn lé hamba lôn. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyang ka. Keupeue kheun geutanyoe ka berdialog, ya, dengan Allah Taala. Nyan di antara laén, ya, kelebihan-kelebihan nyang na di dalam surat Al-Fatihah. Tiga ubena, ya, surat-surat nyang laén, nyan makna jih nyan terkandung di dalam surat Al-Fatihah. Seluruh surat Al-Fatihah terkandung di dalam bismillah. Seluruh bismillah terkandung di dalam titik, di dalam ba bismillah. Seluruh makna nyang na dalam ba bismillah terkandung di dalam titik ba. Ya, bagaimana, Bos? Titik cok, ha, lam titik ba, ya. Nyan inan terkandung 6666 boh ayat. Jadi tanyong ikhlas. Ya, hana urusan geutanyoe, ya. Ya, tapeugah mantong geutanyoe hana muphom. Nah, kiban cara, hana muphom geutanyoe. Ha? Ya. Nyan meunan. Habéh. Jadi tafsir lagèe bunoe, termasuk Ibnu Mas'ud, ya, keu referensi, ya, referensi, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Nyan Ibnu Mas'ud neupeugah, "Madahallahul ulama'a fi hadzihil ayat." Allah Ta'ala neupujoe ulama lam ayat nyan. Wal ma'na annahu yarfa'ullahu alladzina utul ilma 'alal ladzina amanu wa lam yu'tul ilma. Dan bermakna itu bahwa sungguhnya na angkat oleh Allah akan orang-orang yang dianugerahkan ilmu di atas orang-orang yang beriman dan tidak dianugerahkan ilmu. Ya. Jadi, ureueng nyang beriman, oh ya, kon lagèe bunoe. Ya. Ureueng beriman tidak berilmu dengan berilmu, beriman dan berilmu. Ya, nyan ureueng nyang alim leubeh tinggi derajat di ateueh ureueng nyang beriman, ya, tetapi tidak banyak ilmu. Nah, ulama yang mengatakan ada orang-orang kaya yang membenci, yang benci muzahamah. Nah, duduk berdekatan dengan orang yang memakai pakaian soft. Pakaian soft nyan pakaian teubai-teubai. Ya, ija teubai-teubai. Na ureueng kaya-kaya jameun, beu gaduek ngon ureueng gasien-gasien nyan. Fayastabiquna ila majlisin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berlomba-lomba awaknyan untuk datang kepada majlis Nabi. Nah, awai trok, bèk awai trok ureueng gasien jih, bak awai trok awaknyan. Jadi, na bagian tafsir bukan khitab nyang keu ureueng nyan, keu ureueng kaya. Wa ra'a alaihi salatu wasallam rajulan minal aghniya yaghmizu saubahu nufuran min ba'dil fuqara. Dan melihat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan seseorang daripada orang yang kaya yang mengangkat, mengambil pakaiannya karena berlari daripada sebagian orang fakir. Arada ayyajlisa ilaihi, yang bermaksud ianya ba'at orang fakir bahwa duduk ia kepada Nabi. Nah, nyang ureueng kaya teuh geu-eu na ureueng gasien geunak duek u Nabi, geusila aja krong geuplueng nyan. Ngon trok nyang ureueng duek ureueng gasien jih. Nah, gaya bak geutanyoe ureueng nyoe laju. Nah, ideh na ureueng gasien geunak duek keu Nabi. Igat nyan mantong jiôh bacut, geusila. Geusila aja krong geuplueng ideh. Nah. Faqala, maka berkata, "Ya fulan, khasyitu ayyata'adda ghinaka ilaihi au faqrahu ilaika." Jadi, watèe na ureueng kaya nyang ka geuduek ju keudeh, sampoe nyan ka geuduek ureueng gasien nyan. Na ureueng laén po-po ka toe likot, "Hai fulan, aku sangat khawatir kekayaanmu akan berpindah kepada orang ini dan kemiskinan orang ini akan berpindah pada kamu. Bèk toe-toe nak gaduek nyang kaya kah, ék keudeh gasien jih, ék keunoe bak kah itu. Nyan awak Mekah jameun. Yoi, kan? Ya. Yoi, ithèe gasien keunoe. Kaya ithèe keu gasien, gasien ithèe keu kaya. Wa bayyana fi hadhil ayat anna rif'ah indallahi ta'ala bil ilmi wal iman la bis sabqi ila suduril majalis. Maka, berdasarkan tafsirnya, ayat yarfa'illahu ladzina amanu minkum menyatakan bahwa ketinggian seseorang itu di sisi Allah Ta'ala adalah karena ilmu dan iman, bukan karena cepat datang kepada majelis tertentu. Ya. Ureueng nyang ka geumeuawai trok keunoe geusilak jak krông. Nak peugah trok nyang ureueng gasien. Geupike tho nyang awai trok nyan nyang mulia. Ya. Peugah trok kemuliaan itu dengan iman dan dengan ilmu. Bukan dengan cepat hadirnya di majelis Rasulullah. Bukan dengan dekatnya tempat duduk dengan Rasulullah. Tetapi ketinggian itu dengan iman dan ilmu. Wa qila arada bil ladzina utul ilma alladzi qara'ul Qur'an. Ada pendapat ulama yang mengatakan yang dimaksudkan dengan orang-orang yang dianugerahkan ilmu adalah orang-orang yang membaca Al-Quran. Wa qala Yahya bin Yahya an Malik, yarfa'illahu ladzina amanu minkum as-sahabah walladzina utul ilma darajat al-alim wa talibil haq. Yarfa'ullah biha alim wa talibil haq. Yahya bin Yahya an Malik, ya, diangkat oleh Allah Ta'ala orang-orang yang beriman daripada kamu, sahabat. Dan orang-orang yang dianugerahkan ilmu berapa derajat? Artinya, ureueng nyang alim dan ureueng nyang menuntut bagi kebenaran. Nyan ban tafsir ayat nyang biasa-biasa tabaca itu, yarfa'illahu ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Ringkaih jih, dalam surah keu ureueng biasa, Allah Ta'ala mengangkat derajat ureueng nyang beriman di atas orang-orang yang tidak beriman, dan Allah Ta'ala mengangkat derajat orang yang berilmu di atas orang-orang yang tidak berilmu. Maknanya, Allah Ta'ala mengangkat derajat ureueng nyang beriman dan berilmu beberapa derajat lebih tinggi di atas derajat orang yang hanya beriman dan tidak berilmu. Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم أجرنا ووالدينا من النار ولا تجعلنا ووالدينا حطبا من حطب النار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله. اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه.